hefjast 5. leikur, 8. leikur, hreinn úrslita leikur Íslandsmeistaratitil Karla í herfstildinni. Skautafélag Akureyrar, Skautafélag Reykjavíkur. Ég heiti Kristján Sturluson og með mér í útsendingunni hér í dag Hilmar Leifsson. Góða kvöldið. Jæja Hilmar, hvernig líst þér á þetta í dag? Við erum náttúrulega að tala það að þetta annað árið í rauð sem við fáum oddaleik sem er náttúrulega ekki búið að gerast bara ég manna ekki, síðan 10-12 ár Já, það var að mitt í fyrra, það var í fyrsta skipti í 10 ár sem við fengum oddaleik Það að vona þetta bara að skapast ný hefð að við fáum bara næstu 10 ár bara oddaleik í úrslitum Það sýnir náttúrulega líka bara hvað þessi lið eru í öfn að við séum að fá 2 ári í rauð oddaleik í sömu liðunum bara glæsilegt, þetta frábær auðlýsing fyrir Íslands ísóki Heldur betur Og það spurning hvort að sagan muni endurtaka sig, hvort að SR hampi titlinum hér eins og í fyrra eða að SA endurskrifi söguna. Það SA takk í vikarinn heim. Virkilega gaman líka að sjá það að höllin smekkfull. Smekkfull höllin. Það stappað af fólki og Kári Vallafullur, hann myndi mig á Óttar Proppi. Á handtólugum fyrir nokkur borðum síðan þegar hann var að byggja fólk að vera með minni aðgang að sviðinu hann sagði að það væri nóg pláss sem bara lítið aldrei það sömu sögum að segja hér í dag gjössanlega stappað Sjáum að dómarinnir eru tilbúnið en dómarakvöldsinn eru Óli og Sindri Gunnarsinnir og línudómarar eru Sæmi og Dúi og þá bara Óli búinn að flauta við byrjum þetta Við segjum bara góða skemmtun Jóhann Sölva, Sölvi tekur það Hinnum við niður á Felix Filip Það næra Takk það þarna í Sölva síns mér Hæsing Erum að stúkunni strax fram taka því sér Heldur betur Heyrist við í stúkunni Allir vel gíraðir Sjáum líka í liði S er að Þorgils kominn aftur Toggi En það vantar Matta hjá SA, hann viðbeinsbrotnaði í síðasta leik. Pétur kemur inn fyrir hann. Annars eru liðin. Svo kemur hérna Ágúst Máni inn fyrir Bergþór Bjarma bróður sinn. Jói hérna að reyna að þræði sig í gegn. Hafi með hann, kemur hún út á Arnar og Arnar með skot. Jóhann verður vel. Já, sömu markmenn hafa verið allir úrslutakeppnina Jóhann Björgminn inn í marki SR og Jakob í marki SA. Engin breyting þar á. Unnar á móti Kára. Hver vinnur það upp á Arnar, Arnar kemur núna niður. Robert tvistur í þann pök. Barnum hann er í hóttinu. Pökkum endar í Atla sem nær skotinu. Það frákast. Barnum Robert missar hann aðeins frá sér en pökkum endar upp í Arnari. Langari skotið og hitri ekki. Hefur hann í svæðið. Balta. Toggi, Harri Bárdán er óbennir missir álum minnar Bökkur leiður fram að gera Leist Bökkur Atli næst á skoti í Nei, Unnar næst á skoti í Maðan á Jakobi Nei, á Jóhanni fyrir gefi Verð þá á fristi Bökkin Bæði lið fara þá í skiptingu Heiðar á móti Heiðari Réttir mínúta búinn og þetta byrjar með stæl Það er einhver einhver langar skot þegar sákir glöðu. Þetta er hauði. Vinninn er honum. Kemur honum að Halldór. Halldór í farningi. Markus. Hann róvar þetta niður. Birki sækir á honum. Pressað með Birki og Una. Vinni vinnur hann hér. Það er Heiðar sem tekur eitthvað skrítið skot. Þú endur í Halldóra sem kemur hann bara niður. Heiðar er þar fyrstur í pökkinn.
kemur enga til aðstöðu sig þá Markus núna er SR sleppir að taka pökkina fyrir tæklinguna SR nær ekki að koma pökkinu út úr svæðinu búin að löng sókn SR núna Andri Mík sendur hann yfir að Haffa fyrir skotið sjáum þetta flott að það var tveir SR líka tilbúinir að blokka á að gefa allt í þetta Hvernig var það yfir í Æsing Haffi rétt hótaði skotinu og Pétur og Jonathan voru bara strax komnir niður Bökkurinn átti ekki að ræta markið Heldur betur öflur í vörninu að forna sér Jói á mæli Heiðari Búrinnurinn upp á Gunna Gunni fyrir skotið og alltaf fram í hana Þessar menn á að spila eins með hann í Svonsvensinu, Gunni tekur viðstöðulegst og nær, Haffi nær hérna frákastinu ykkur minn Hittir fólki markið í því Gunni tekur aftur skot framjá, Orri fyrstur í pökkinn er að halda sinni Kemur hann yfir á Jóa Ú, Jóa reynir að finna lúmska sendinga yfir Orra sem hittir ekki En þá fer beint yfir Gulla sem fer bara yfir hann Kemur pekkinu djúts og sitt líkandi fara að skipta Gerir vel að halda honum inni í svæðinu Missan Orri kemur honum út Róbert til þessa Kompurðu Felix hana Hætt og komur fyrir markinn, það var engin rauður þar Hanna var Arnar með fína tilraun Tegur blinda sendingu, beintur á Filip, Filip fer framhjá Arnari Unna nær þá bara aðeins að berja í kilfunni og Pítur, þannig að nær ekki góðu skoti Náðu ekki kraft í skoti þarna En þið megi Frábært Kári að koma SR yfir Kári bara með þrumu frá bláu Mér sýnist Pítur standa þetta fyrir markinu Þannig að Jakob sér ekki neitt En þvílíkt skot Þvílíkt skot hjá Kára til að koma leiknum í SR ykkur miður Gerið virkilega vel hann að sjá þetta replay þetta hittir Pítur ekki markið Kári færa bara hana Heyri sjálfur um að miðuna Tekur bara skot Frábært mark Vá wow. Ég myndi með það að Jakob ekki sé mikið þeirra Pítur nú ekki lítill maður stendur utan fyrir En virkilega vel gert hjá Kára að koma SR ykkur miður SA þannig sé búið verið sótt allan leikinn En allar þessar fimm minútur sem eru búnar En það telur ekki Akkurat, það eru mörki sem telja Og SR leiðir 1-0 Litla mark Þetta lína hjá SR er kom inn á Hestinni getur þengi ekki að skipta þessum á ræsing Kári búinn að vera sjóð hittur í þessari seríu fyrir SR Jói á móti Kára Gunni tekur hann skot Þetta í leikinn hann að Haffi Haffa Reynir að finna andra þannig að næri ekki Hökkur endur í Óla Óla er að hoppa þannig fram hér Kemur hann á Styrmi Styrmi reyndi að finna Óla þarna aftur Tókst ekki Ólar gerir vel nær pöknum hann af Jóa Ég held að hann ætlaði skot þessu Kári Dugnar hann í bóndanum Lét hann ekki í friði Nær þar alveg erfiðu skoti Þegar það á mót Unnari Þetta þessa
þetta Unnar Unnar stað, Róbert lít fá hann og færa hann Þetta líka mér hörkuflottur sem hérna í Tengur snúningu og hittir ekki Hann þó ekki hættur, hann heldur áfram Filip kemur á mér og Felix Það ekki Dóri sendingur og getur þetta Báðu við hinum inn hjá Atla, Atli leitar yfir á vinstri Finnur Arnar Þannig erfið að senda ykkur að balta, Filip klár Reyni að senda hann allalega yfir, hittir á Æsingjá Það var Ísvöki maður ásins vel að verði Sölva Sem í aftefli hjá mamma Axel sendir langa draumasendingu yfir Það sem að fór í gata liður, hóður ekki æsing Spil Arna lenti SM-in í smá erfileikum Nesterna ekki gera sér mat á þessu niður, finnur orða hinum einn Það fór strax pressu Kvöldur Sölva Gunni Heyri með hennu Lætur að senda hennu Já, þeirra Gerir flexun, þannig að það ekki æsing Birgir fjótur að vinna hún að hauki Einn Birgir sem bara gleymir hún á það Fann ekki samverja Birgir þakkar fyrir það Dóri kemur hún djúpt Það enginn með Bjarki Ómar, Ómar Rangstad, já Æ, var að stela sér einu metra þarna Unnar lætur hann alveg, Unni lætur hann alveg, heyra því Eitthvað farið í málinn. Þannig er að móti Kára. Kára tekur það enda þú hjá SM-inu. Allti, skaut au, vel kóðvert í Ólaðana. Arnar kemur á Super 2. Þessa hjá rauðu Á að stela bekkinu bara kláðu Valdi Jónið hann í miklu Kýtingum hana Þetta getur Róperti snýr mennars Finnur unnar sem kemur hann á balta Virkilega vel varið á Jóhanni eftir frábært spil hjá þessa Valdi hann fekk að vera þetta einn í slotinu nær skotinu en Jóhann Stór markmaður, verið það Vel að verið þarna, Jóhann Getur þetta komin í sendirinn Þessa Getur þetta komin í sendirinn Finnur Gulla þetta sér inni bara speiklum minn Fyrir yfir andra Andri yfir andra Pétur Sjá Pétur Felix Stoppa Pétur þarna SMN Aldunum inni Engi Rangsta Já Andri mig Rangstar að tekka með hann Finnur næst í andra Sverris Reynir að finna nafna sinn Ný Jói, hversu er að nála dómana Jóhann var búinn að frista pökkina þarna Smá barningur fyrir á marki en það bara gaman að því Jóhann svo köttur hann í markinu Stökk og fristi pökkin Jóhann
Kastið Orri tekur bara skot, það framhjá. Smila segir Sindri. Jóhann. Hafa. Þarna föndist við fyrir hver öðrum liðsfélagarnir. Við tekur bara skotið. Nei, pekur að lausa Jóhann með. Nei. Komið svolítið langt frá markinu. Þessi inni, Arnar með markið. Arnar að skora. Það lag bara inn bökurinn. Þarna gerður okkur að Jói vel með að hérna, vera fyrir framan nafna sinn í markinu sem ætlalega sá þetta ekki. Sjáum þetta hérna í endur sýningunni. Endur sýninguna þessu. Finnur Haffan. Bökkurinn endar hérna hjá Arnari tekur skot og Febar gerir klofið á Jóhanni Þessi bara lakinn staðan 1-1 1-1 Þurfi ekki alltaf að vera falleg Árétt Kelli jafnvikið Hús Þú kannar taka heldur betur við sér eftir þetta mark heimamanna. Hún endar hjá Atla. Það missir pöpina dagens en Atla flýtur að koma á hjá Bjarka hjálpavinu sinni. Koma hann út úr svæðinu og S.A. hendir í skipningu. Finnur Heiðar hérna. Halldór var fyrir til í þennan pakk. Það að reyna að finna Pétur. Ekki miðjumóðs núna. Gulli. Gulli Róma. Gulli kemur hann djúf. Ómar setti góða pressu þarna Halldór. Það finnir ekki að taka þessu bökur fyrir alltaf lifir. Gulli. Með Filip, Fyrgið. Yfir og Filip. Góða pressa frá Ágústi. Vinna þó vel við þessu S-ringarnir. Róið aðeins niður núna. Ævar. Pétunar honum niður hana. Ævar þú komum hann aftur. Finnum Gabriel. Hvað gerir hann? Skotið. Það var óöfnir þetta með reboundið hann Gabriel. Jakob virtist ekki sem ég vita hvað klökkurinn var. Kemur hún djúk, Andri pressar á Bjarka. Flottur, hann er á Sölva, kemur hún yfir haug. Sem negnir hún bara allar yfir. Kemur hún út úr svæðinu. Það æsing. Ykkur öfnilegur hann haugur en kannski smá stress hana. Tempur hún allar yfir. Það vinnur uppkastið, Orri hendir skot, það framhjá. Axel reyndi þetta að finna samherja, gekk ekki. Orri kemur honum á Jóa. Flott sér. Það gerir Gunni. Frábær vörn hann hjá Axel. Kemur honum bara djúft. Það Bjarki fyrstur. Það honum yfir að Markús. Þessi vindi þetta draumasetning og Sölva sem hefnaðist ekki en Orri ákveð bara að gefa Bjarkanum aftur Bjarki þræði sig hérna Finnur ekki samherja Þessa minn tæpir að vera 6 á ís Stoppaði Róbertan ekki hérna Flott sending Ólafur með skotið
Jakob fer vel. Aftur skot, frákast. Oj, hörku skotana hjá Óla úr lélegri stöðu þannig séð. Jakob bara sparkar hann beint upp í slot þar sem Kári var tilbúinn og tók bara strax. Birkir og flegi ferðana en Filip gerir vel, stoppar það kemur hann út fyrir Ingvar Úr aftur yfir Ingvar spila bara sínum milli þannig svona Bollsendi fyrir Dóri yfir Heiðar Það reynir einhverja baksendingar upp í slottið þá komast Ester ykkur á hraðan upp Styrmir reyndi að finna Óla þarna við sending. Bæði lið hendi skiptingu. Þóri bara rólegur. Runnar. Fann ekki Róbert hana. Gulli. Þeir fer á Arnar og yfir, þannig að uppkastið í varnarsvæði SA. Skipta Fyrsta lína hjá báðan liðum komin inn á Það Jói mútið Sölva í uppkastinu Rétt rúmar 7 mínútur eftir af fyrstu lotu Staðan 1-1 Þeirri frábæði Ég ætla að vera að segja frábær tækling en Sindir ekki saman á því Nei, mér sýndist að vera bara Hörku fín tækling á Peter. Já. Og hann ekki sammála dómarunum þetta. Já, ekki sammála dómarunum. En það breytið ekki. Hann fyrir út af. Fyrsta powerplay. Ekki fyrsta powerplay leiksins. Heldur betur. Og ef að tanning minn rétt að hafa SM-en verið öflugur í powerplay í þessari seríu með 8 mörk í powerplay. Andri tekur skotið á Jóhann með allan tíman Bjarki passa vel upp á Uni, komist hvergi nærri markinu. Þessa vinnur uppkastið. Þeir óvartast niður. Uninum erum í spilið, Andri yfir Gunna. Það gerir Gunni. Tekur skotið, skýtur hýðinu. Andri finnir Gunna, Gunni yfir Jóa Ég láta hann aðeins ganga núna síns mér Já, Jói, Andri Andri reynir að finna Hafa í slottinu en Sölvi vel tilbúin Þessa menn halda þá pekkinum Gunni missir hann frá sér Næra halda hann minni, vel gert Gunni Axel var næstu komin hérna Já, og við sáum það alveg síðasta leik Það má ekki hleypa Axel í eitthvað svona Skoraði tvö mörg þar sem hann stal pekkinum aftasta varnamanni SA. Gunni með glórulausa sendingu. Nei, Andri með aðra eins. Þarna mátti ekki miklu muna. Axel var klár. Axel gerir vel að slá pressa á Jóa. Axel gerir nóg. Lyfti bara upp killuna. Strápar vörði á Axel hana. Menna þá hjá Róberti. Gerir þetta bara sjálfur, tekur leitra sendinguna yfir á Arnar.
Kasper. Fyrir skotiðinn, vel aflaust. Sjá Bjarka þarna í vörninni. Það var hrikalega öflugur. Þessar menn fljótir að fara aftur inn, þannig að þessir einhvern veginn ná ekki að fara í skiptingu. Bjarki Lýms múin að vera mjög lengi inn á núna. Hlýtur að vera þreyttur. Runið með frýtt skot og hittir ekki markið. Petur kominn aftur inn á. Lið SR fullskipað. Birkir stendur fram með styrmið hana Hjöfnendur á Kára sem kemur hún djúp Anna Er þessi ekki ósáttir við sæma dómara hann hafður á fljótur að styrmið hefði vissalega náðu pekkjurum síndist mér Þar er leiðandi ætti ekki að vera æsing en hann ekki að dæma æsing hann að dæma rangstöðu Sæmi með þetta allt á reynu. Þeir vilja meina þetta hafi verið viljandi rástaða, þannig að pökkunum fyrir næri varnarsvæði þessar. Jói, hann var dómari. Hétjóna tekst ekki Allt yfir andra Tekki niður af Filip Gretur Jóa Nú Hafa Reynir að finna andra til stofnu Næ þekki, hvað hvernig hendur á Gulla Gulli kemur hann út Næstina, henda Pétur einu minn kemur hún djú fyrir með hann flott, pressa hjá Una Þetta vel finna fyrir sér Leysa þú þessu þessaringar Kökkun endur í Axel Filip alla lifir Nei, Peter alla lifir og Filip fyrir ekki Þetta fyrir Þetta kemur hún út Barnigur hérna upp fyrir rammann. Ennþá Barnigur. Færast bara nokkra metra en pökkun endar á Peter sem finnur Axel. Rétt yfir. Pökkun endar á Markus og Kláður sem kemur hún bara djúpt. Peter. Vá, Peter með glæsilega sendingu þarna. Heiðar Gauti stressar, hendur þessu bralla liðir. Það frýsting. Þessa menn voru bara lengi inn á en fá ekki að skipta. Þannig að S-ringar setja nýja línun á. Það veit ykkur þetta. Vendur á Kára, Kári reyniskotinn. Framhjá hana. Ekki reyna að koma hann út, það ekki Endar þó Fokki Það styrmir hérna Kemur hann á Kára, Kára með skotið Sýttist Halldór hann á að vera þarna fyrir Það vendur að fasta Basta tekur skotið, stöngina Stöngina Flott skotið á Basta Róbert Pín ósatrar hann að hafa ekki þingið sendinguna en Bökkur endur á Bjarka Hörðu þið, hann finnur Óla Óli getur skotið Frábært skotmaður, vel varði hjá Jakobi Frábært skot hjá Óla en vel varði hjá Jakobi Róper, þetta að fara alla leið Finnst það virkilega gaman að fara alla leið sjálfur Skiljum eftir Runar Runar tekur snúningi Dansar aðeins með hann, finnur Arnar Arnar fer í skotið Skítið þú beint í Óla
Kaffi Og Hvar þarna hjá Tokka Ómar með hann Finnur Óla Óli hundur þreittur og löngskipti ekki á honum Já, skynsamur Óli Ráður þetta niður Ekki góð sendi ekki á Ómari þarna Og Jói kemst inn í þetta Jói þarf að dansa með hann sjálfur Komst þó ekki nema fram hjá bara einum Filip, vel tilbúin Það búin að ná honum þarna að vorra Og Bökkun hoppar þarna yfir kylunni og andra Endar á Felix Endar hún bara beint upp loftið Já, Kaffi grípur hann, kemur hún djúft Kaffi sjúkundur eftir en Felix skutt brunar upp Guðinni næra stuða hann síðan hann Orri kemur hún út fyrir Haukur tilbúinn, vill fara beint aftur einn, já Kemur hún bara djúf, þar engin S-ringur Gunni nær honum auðvitaða Heiðar Það bara svona fórsik á S-ringum vatna S-menn, það ekki mikla gufur Hann gerir það Sjölvi, kemur hún bítir og þá flautar Haukur og Unni eitthvað að ræða þetta, Haukur ítta þessi Unni eftir flautið, Unni hlær bara á honum afna, ekki sáttir við þetta. En fyrsta lóta búin, staðan 1-1 í hörku, spennandi leik. Við þökum okkur kortis pásu, heyrum ykkur þá.
Áhorfendur, förum við að byrja aðra lotuna. Sáum að Sindri, dómari var eitthvað að ræða við fyrirliða, beggja liða. Spurning hvort hann hafa verið að fara við pekkakasti sem var að klárast. Metnaðarfull, sex vinningar í boði. Gírinn. Sæmi dómari var sendið til að skoða hvort það var nokkuð blautt þarna fyrir aftan markið á Jóhanni. Ekki gott að það var svellið og blautt, þá stoppar pökkunum bara. Óli búin að gefa grænt ljós. Það byrjuð við þetta, Jói á móti Sölva. Sölvi tekur það. Filip. Til bara beint hérna á Haffa, Haffi gerst inn í þetta, pökkun endur á Jóa, 1-1 Jói dansar ykkur inn að leita Haffa Filip, nei, Felix fyrir ekki gerir virkilega vel hann að stoppa Jóa Jói, þetta sendi Felix bara á, alltaf sendi laflösa sendingu þarna á Filip, þess að Jói komst bara á milli Þess að menn eða út að nýta þetta aðeins betur held ég Gunni, kemur hann djúft Fyrir bakum markið og stoppar hann Felix Kemur hún yfir Axel sem kemur hún djúpt og finnur Kára 2-1 Finn, Kári nær sendið og yfir Alex Það dómur En Alex nær, Axel nær ekki klára þetta Og hver það, Heiðar Gauti að fara í boxið Fyrsta powerplay sem Esteríkarnir fá Sölva Sjá hvernig Esteríkarnir ná að nýta fyrsta powerplayið sitt Við erum vinni uppkastið Peter Unni næra Axel gerir vel og heldur á minni svæðinu Næra gerir virkilega vel og heldur á minni Peter setur blindan að niður á Kára Kári aftur á Peter, virkilega góð sending Peter getur skot Alltaf mátti litli munna Flott vasla í Ökubi Axel Það finnir að finna Pítur hérna Kemur honum í slottið Sölvi hérna Horsbreit fæði hann á bóti pökin Flott bil hjá SR hérna í powerplayinu Þessa fyrir skiptinguna Ná því Axel Filip, Pítur, Filip Axel Þetta það sem að Esteríkarnir eru virkilega góður í Þeir koma pekkinu með einhvern yfir á Peter Hann býður bara og býður hann til að einhverju hann laus á fjarslinginni Gunnar setti hann að pressa á Kára Nóðanum ekki Kára með nægjan tíma Kára tekur á rás Fer bara í skotið, skýtur bara beint í orra Ökkurinn sveiflast ekki þetta til Gunna Gunni nær Einn og við Á Gunni fær líklast handpass á sig Þannig að Uppkastir fyrir utan Seisindri
Leo mot Jóa. Þú eitthvað að segja Gunnar hvernig hann var að standa hann í hausafinu? Rétt, skalur, rétt. Óli tekur það. Hökkur endur á Heiðari. Kemur hann aftur yfir Óla. Heip, hann að keyrir Orri bara á markið. Fáum þó líklega stuðkast inn í varnarsvæði þessa. Og 6 sekundir eftir af dómnum hjá SA. Og Jói á móti Óla. Óli virkilega öflugur í uppkastunum. Að sýna það mér hvernig er að vera uppkastunni þarna Óli tekur þetta upp á styrmi hann finnir Togga Toggi með frábært skot Jakob Rás hann vill að verja þetta einhvern veginn upp í loftið Það Uni kaplingur með Togga Toggi hafði betur Þessa minn upp í skiptingu á hættilegum tíma nú komast æstaríkarnir þá 3-2 Heiðar gerir vel kemst framjá Orra þarna Þetta leysir frá Maggi og Jakob nær bara að hoppa á hann. Það gerði Heiðar virkilega vel að koma fram í Orra. Háði þó ekki nógu kröfti og skoti. Þannig voru SMN ekki að gera góða skiptingu. SMN getur komist 3-2. En það að hann í annari lotu þá lengra fyrir bæði liða fyrir skiptingu. Það erfiðar að skipta. Sölvi á móti Jóa. Sölvi þetta. Axel kemur hún og Felix. Kemur hún djúft. Orri með hökin. Peter stelur bara. Peter stala hún bara á honum. Kommer Maxel. Þannig var Andri Mík næstu búið að finna Jóa. Orri bað Kylfan ef hann haffa og fekk hana. Ég finna ekki þóra að segja nei við Orra. Æsingarna, ég gat ekki séð betur en að Birkir hafi snert pökin. Já, mér sýndist það líka. Þetta SMN ekki þessi með þetta. Unir eitthvað að ræða við dúa þarna en en uppkast þeirri vart að svo þessa. Æsing dæma þá. Orri búin að skila hafa kylfunni sinni. Jói, þú myndi Heiðari. Það tekur það, beintum á Bjarka. Bjarki febur í skotið. Flott skot! Sá ekki betur hann að þið farið í magan og orðan og breyta þessu stefnu en en Jakob var vel að verði markið og SA laust. SA mennur kalla á það, annar flautar Óli. Það, nú erum við losnað núna tvisun og mjög stundum tíma þegar við erum ekki að borða þetta aftur í sjón til Jó, forvelin mætt. Er telja markið þú verður nóg gott, er alltaf ekkert að bóra þetta niður? Tekur það, finnur Ingvar. Hvernig eru á stað, fyrir við rauðatöfrón niður.
Ymir kemur hún út, missa hann þá aðeins langt á frá sér og Ingvar fljótur að hugsa á Þetta aftur finnur Ingvar bara, finnur hann rauðu og dempar pekinu niður Haukur Þessar gerir vel, leysu sér pressu Gótt uppspil Óli skautar bara sjálf með hann inn Þetta lendur á Styrmi sem finnur mestu því Kára hana Styrmi óöpinn þarna, finn ekki Kára Óli Hann þarf bara sjálfur að það Nei, stoppar hann hana Og aftur Dóri að spila hættuna leikarna Sölvi gerir vel að setja pressu á Halldór Markus langar í skotið og fyrir í skotið Lott skot Fórðum gegnum þögu Það vilja Essir ekki að fá eitthvað þegar Róbert að reyna að hoppa fram hjá Jonathan Grundar á balta Kemur hún út í svæðinu Fyrir Róar það sniður leiðu sínum erum að skipta Nei, sniður bara strax við Hinn Dóra, sem kemur hann bara djúft Jó, hann hugsaði máli að spila honum en Já Markus og Jónan, hann ekkert að leifa andra að vera eitthvað hann í kringum Jóhann Passa upp á sinn mann Jói, á móti Heiðari Það svona sem ég tekur það en Andri fær þá pökkinn Fann ekki samherja, senda blindarna fyrir markið Fyrir bara alltaf liðið til Gunna Gunnir einu drauma sendið á Andra Hann sem hefnast og Jói með hann yttir frá markið Næ, skotur er virkilega það er Jói Frábær spil á því SM-unum en Jóhann á að klára þetta Jóhann í marki þessi, beið þetta bara sjölduslagur Jói dansar núna framhjáða með einhverju tveimur og tveimur þarna Tekið niður Það dómur Pétur getur lítið sagt þér þessu þar sem að kylgu hann hans Pétur sem var bara föstum til lappur á Jóhanna Hann klappa mér sem bara Jóa hausinn og skauta það bara í boxið Lítið þetta segja þessu Annað powerplay SM-anna Náði ekki að nýta á hann Staðan ennþá 1-1 Í vjarnir leikur, æsi spennandi Allt í átnum Önnur powerplay í Nessa inn á Þar vinnurðu Arnar Sem enn spilur maður sinna að sína milli núna Langar skotið, fyrir skotið Þannig að var held í pökkur bara leiðinni framhjá Hvort að Haukur hafi bara endaði kylunni á Hauki Þannig að hann skoist yfir Já, mér sýttist það Aftur unnar mútið Sölva Það tekur það Þetta eru Róper, snóbasli Leysin vilu þessu SMN, Atli Gunnar finnur Arnar alveg hinum megin en þó Sölvi náðu triplaði sendingu Og Bessi á Hauki hérna núna Og Sölvi, vel gert, S-ringar S-ringar gera vel Og heyrðu, Hökkur skýst til Axelina innan en Er hoppa tveir en SMN á þetta S-ringar virkir ósáttur að fá gáttur Við erum ekki bara dómanna Ég get vel skilið það Sindri var þó mjög nált þessu og veifaði höndum strax Þeirri. En aftur Og Axel er í gegn Hann er komin einn í gegn og skýtur bara beint í maðan á Jakobi Við skorar ekki þar En þá eru Esther ekkert svolítið fúlir að ekki fengið dómað á hann En SMN þurfa að passa þetta Þeir eru ykkur tvö svona mörg á sig Við leikna fyrir sunnan á þriðjudaginn
sem Axel náði að stela pekkinum einhvern veginn á aftasta varnamenni náði því þannig sig í tvígang núna komst bara ekki gegn í fyrirhanskiptið þá vil þessi einhver fá dóm en það má ekki gleyma því að S í powerplay S-ir ekki þar eru að taka mikilvægar sekundur úr þessu powerplay með því bara að vera bara sjálfur í svo Þokkurinn endur þó núna í Jóa Jói skauta líklegast með hann bara sjálfur alltaf leið upp eins og hann vannur að gera Hér það, stoppa núna, reynir að stilla upp Þokkurinn endur á Gunna, Gunni langar í skotið Gunnur Jóa, aftur á Gunna, Gunni í one-timer One-timer fyrir alltaf leið út 20 sekundur eftir að pá upp hennu Jói finnur Gunna Kom með Gunna fara alltaf leið Við finnum þetta Unna, Unni fyrir skotið, framhjá Filip neklir þarna í Haffa Stifti að Pétur kominn á Það Haffa ágætlega þarna upp í rammann, Filip Dóri Liðinu þá, spila ég upp, 5 og 5, Robert Leitar að sendingu, finnur enga, þannig hann gerir þetta bara sjálfur Hvað enda þetta? Framhjá Ingvar heldur honum inni Vinnur Unnar Unnar Skuta bara með hann frá hægri til vinstri Tekur skotið Beint upp í hanskunni Jóhann í Björgvi Vel gert Jóhann vil að verið þarna Báði markmenn búin að verja mjög vel með stuttum millibili Fyrst Jóhann frá Jóa Leifs svo Jakob frá Axel Þessa finnur uppkastið Þar skjölda með hann niður Reynir að tróða honum að Birgir Garki vel að verði þar Hukur Garki með frátt að makka þessi ringa Leysir vel við þessu Garki Hún Gulla sem að kemur honum ekki út Heiðar gerir vel að trubla Arnar Hún að létta pressinu Skýtur sig bara út í æsingu Þannig að þessari getur fá ekki Jú, þeir segja að spila dómarinir Líklega þess að því Atli var bara að dóla eftir honum Atli kemur honum djúpt Hættir að setja pressu á haug Virkilega flottur þessi haukur, ungur, strákur Bjarki kemur vel hérna, skeiðar upp, setti fyrir og Vá, þetta mátti verið vinna Nær sendur bara að Sölva, Sölvi nær skotunni En það er þessi fullt ráð að Jakobi það sem að hann hittir bara beint bubbin á honum En virkilega vel gert hjá þessir ykkur manna Sölvi móti Jóa Axel fyrir skotið, Haffi var fyrir Markus nær honum, kemur hann bara djúft það sem er Axel fær hann aftur Setur hann aftur djúft, það Sölvi tilbúin Orri í honum Sölvi missir vel úr þessu, Peter Kemur hann fyrir, laust pökkur Þetta hefur Orra, Orri Kemur hann bara út fyrir Engar áttir tegnar Jónaðan yfir Markus Jói kemst þarna á milli en pökkur fyrir út af að finna þarna Óla nærri, Óli nærri ekki poti en hann að pökkur frá alltaf liðir, Æsík
Nei, Heiðar mun Kára. Skaftur endur upp hjá Ingvari. Ingvar nær skotinu. Ekki mikill kraftur í því þó. Birkir. Finnur Heiðar. Heiðar neglur nú bara í hitthornið þar sem Birkir tilbúinn. Heiðar ennþá með hann, snýr sig bara í skot, skýtur hann og beint í Kára sinn með. Hvernig enda svo hjá Kára þetta núna. Reyni að finna styrmið nærði ekki alveg. Styrmið með flotta press á Ingvar hann þá. Birkir kemur hann djúpt, Kári eldir. Styrmið finnur Óla. Óli fræði sig í gegn. Já, hann getur alveg dansað með pökkinn, Óli. Óli tekið niður að ná. Atla. Kjóttur upp og... Robert, kemst fram hjá Filip. Skautar samt í áttina að öllum mestaríkunum. Fannkó balta. Robert. Gunnar. Tóki kemst að inn á milli. Frábær sending yfir á Heiðar. Mætla komur má fram Gulli færa. Endur hjá Gulla. Gulli nær góðu tryggsi en kemst þau ekki alveg fram í Arnari. Það svona aðeins að róast yfir þessari notu. Sölvi tekur það, Finnur nýttir sér reynda að fara í viðstöðulegst skot. Jónan kemur honum, nei, kemur honum ekki djúp. Æsing segir, nei, ja, Rástaði segir Dúi. Hverju, hver gák í hérna? Hvað gera sér? Andri ítir hann í Axel eitthvað. Jónan hann fljótur í hjálpa félaga sínum. Axel bara hlæra þessu. Hvað segir þessi röndóttu? Þessi er bara áfram gag. Þetta flott. Sá, visti hann þess að byrjunum þessu, en áfram gag segja bara. Sölju til. S er ná að halda pöngi minni svæðin, en hann var dæmt rangstaða. Ítse meðan, finnur næstu í Sölva þarna innan fyrir fram markið. Sem lúrið þetta eina fjarsbygginni. Andri, kemur hann Jóa. Jói. Já, þetta Pítur tekur Jóhann niður, Pítur alveg brjálaðan, hann þarf að passa sig, að fá ekki bara meira fyrir tuð og kjaft. Þessi líka mikið við því að missa Pítur í eitthvað meira en tvær mínútur. Pétur var nú ekki sáttur með dómið sem hann fekk í lotu 1. Kannski er að uppsafnaða til einhverju, ég veit það ekki. Fripping, segir Sindri. En eins og þú segir, hann þarf að passa sig. Já, þetta bæði skipti sem hann hefur farið út að það eru mikið kvartaðið dómurunum. Það leiði alltaf mikið aðra tvær bara fyrir tuð. Markast í maðurinn í deildinni, þessu er mikið við að missa hann og mikið út af. Bara unnaður á móti Sölva. Spurning hann gerist í þessari yfirtölu, bæði liðið fengu hörku færa á hann. Endan hjá Dóri einhvernig, Dóri tekur skoti, sjá Tokka, hann hoppa bara fyrir þetta en pökkur endan hjá Baltas er nærgóðu skoti. Jóhann, virkilega vel að verja þarna. Það þarf Axel að henda honum bara út en henda honum bara beint að unna. Hann náði, jú, hann náði að halda honum. Jóhann tegði sér fyrst í pökkir og náði ekki alveg. Náði hann því áðnar tilraun, heppin eginn S að maður var tilbúin þarna. Virkilega vel varðið á Jóhanni þarna. Axel þarf svolítið að passa þetta, hann snýri sig bara við og neldi honum eitthvert og beinti yfir á, það er ekki Dóra sem var þá með frýtt skot. Kári er ekki komin út, unnari með hann tekur bara skotið, vel var Jóhann. Jóhann eiga hörkuleik hérna, Robert.
Já, Róbert stoppar þarna, finnur Ingvar. Ingvar finnur Gunnar, Gunnar. Leitar að sendingu, nei, leitar bara skoti. Þetta beint í Bjarka þarna, Gunnar. Róbert. S-eringar að verjast virkilega vel. Róbert reyndi að finna bastóna. Kemur hún djúpt, það Róbert tilbúinn. Róbert með laflausa sendingu upp í slottið, þessir ekki fljótir að grípa þetta og hendur hún alltaf liðir. Bæði lið hendi skiptingu, 50 sekundur eftir auðvitölinni. Gunni, skautur á stað, Ómar tilbúinn. Andri fær hann þó, þessir með heiður og komin inn fyrir. Gunni, liður í skot. Hann sá þetta allan tímann. Gunni aftur, skilur hann eftir andra, með skilur hann eftir fyrir Jóa. Allir leikmenn lesa þá að snerta núna. Gunni, einn hérna, tekur skotið. Flottur Bjarki, hoppar fyrir þetta. Mjög gaman að sjá leikmenn þeir hoppa svona fyrir. Herðu, Jói með Thunder! Jói byrður hann aftur. Petar kom inn á. Sendur yfir að Gunna sem finnur Haffa hinum enn. Ekki frábæð sendur Þorbjörn Fusk. Birkir kemur nú bara djúpt en þar engin S-maður. Bjarki finnur Peter sem kom aftur inn á. Setur hann bara laust út fyrir, leifir sínum mönnum að skipta. Heiðar gerir það sama, finnur svo Birkir hérna. Sem reynir að finna unnar enn, gengur ekki, pökkur endur á hauki. Yfir á Bjarka. Unnar gerir vel að setja pressu hérna á S-eringana. Skert Unnar. Ábarlega gert í Unnari. Síðan hendur hann bara eitthvað eftir. Í, ábar vastar á Jóhanni. Einhver kemur hann allaleg yfir. Nei, Arnar fyrstu til. Arnar vansa þarna móti Axeli. Getur eins hættuleg. Hún sjá það óvá. Langar sendingu hérna, heyrðu það fer af, Felix, dettur yfir til Basta, ú, Filip gerir vel. Heyrðu, en svo sendur hann bara yfir, en það enginn nema Jói Leifs. Jói Leifs næst ég búin að finna Róbert þarna. Nei, kemur hún djúft, það Jói. Jói snýr sér að Filip, en það Sölvi klár. Næst ég búin að finna Óla þarna. Jói gerir vel. Róbert með hann, reynir að finna Jói aftur en aðeins langt er aftan hann. Róbert vendur í Óla þetta hinum megin. Sjáum að Filip lúrir hann á fjárstönginni. Kemst fram í Orra en ekki Haffa. Allir rólegir fyrir framan. Allt í játnum. Þórum út að Heiðari Endarsson sem í afturliða sem að Dóri sem Arnar sem fyrsturinn. Náir bekkir, en Styrmir. Tökur endur á Kára, Kári getur skotið á, rétt fram hjá. Þessi líka koma svo djúpt eða það enginn nema Arnar sem leitar yfir. Á hinn kanti þess að Birkir er. Birkir kemst ekki fram hjá Jonathan. Hann þó ábyttri tækling á hann. Tökur endur á Una. Skítur bara í veist á Arnamann. Birkir hérna grattamarkið, reynda komunum fyrir, þarf reyndin. Tekur blinda sendingu, gegnum allt slottið og alveg út hinum einn. Þóri, flott pressa á stíma hérna. Þóri finnur andra Sverri sem kemur nú bara djúpt. Jóhann tilbúinn, stokkapöki. Bara Kári. Skautar fram með Orm. Tekur svo bara blinda sendingu fyrir, stimmi næst er bara ná hann hana. Orum Mörjum smá basti hana. Ágúst, kemur hann út.
þannig við erum tóka tóki með frábæra sendingarna yfir á Gulla Gullin ekki taka við hann alveg fullkomlega þó Tökum við endra hérna hjá Andra Skúla Neklunni og Andra Sverris sem kemur hann djúpt Það skiptu Jonathan Rólur, Kraftar Seidmar Nú erum við að tóka Finnur Gulla sem er inni bara speiklunum djúpt Petter kemur í pressuna Kemur hann út, herriðu, pökkurinn endur hérna einnig á Róberti, Róbert reynir eitthvað, tryggs hérna, finnur síðan alla Sjá Róbert að einhvern veginn, dansa hún á að setja einhverja bakhætti sendingu að yfir alla, vel gert Róbert Ótrúlegu stundum á Róbert, hvernig nær þessum tryggsum sínum Það verðist búin að koma sér einhver vandræði, nær einhvern veginn að redda málunum Já, maður heldur hann sér löngu búin að missa vald á pekkinum en En einhvern veginn er hann eins og Það var Jói að mátti sölva Einhvern veginn endar upp bláði á Gunna Gunni kemur hann bara tjúf, Jói tilbúin Nægir ekki sendingunni fyrir En þá meðan þá kemur hann bara Gunna Gunni finnur orra hinum ein Orri kemur hann bara aftur tjúft Einhvern veginn endar sig á Gunna hérna Kemur hann á markinu og Jóhann tilbúin Jóhann Björgvin, fljótur að grípa hennan Rúmlega tvær myndir eftir af annar lotu Staðan ennþá 1-1 Sem enn skipta líka Unnar á móti Kára Já, Philips gerir vel að snúa þarna Leikmenn SF sér Kemur svo reynir langarsendingur Óla En SF menn komast inn á milli Fjökkun endar hjá Róberti Kemur hann fyrir Fyrir í basta Róbert setur hann bara á markið Jóhann neðan í basta og inn Þetta bara laust skot frá Róberti á markið en Jóhann Veran einhvern svona upp lofti í bastóinn Verðum við þá að sjá þetta aftur Já, það sýndist mér þess að Þetta kom eða upp úr engu Kári eitthvað ræði við dómarna hérna Sjáum þetta hér Róbert fær hann hérna Hann bara hann skilur og ná markið Jóhann, er þetta ekki réttum mér Jóhann vera hann bara í balltáinn Hann ætla bara svona speglunum nýr í hotni eitthvað Jóhann veitur og líka að balltáinn hæra með vissi, eða vinstra með vissi Speglunum í balltáinn, algjör óhörni á Jóhanni Jóhann búin að eiga frábæra leik Hann búin að vera magnaður hérna í dag eins og alla seríuna Frábær markmaður Nána Gag, staðan 2-1 Essa vinnur fyrst og við hérna Tökur endur hjá Affa Kemur nú bara tjúf Heiðar meðan tjúf fyrir Essinga Kemur hún yfir á Togga sem finnur Bjarka Má basli á Essinga með komast út fyrir Tökur endur hjá Jóa En Jói missir hann af Gulli Flottur Gulli, kemur bara djúf Beint í hendurnar á Jakobi þó sem ákveður bara frista Það sem Pétur var á siglingunni þarna Eða Styrmir, jú Pétur, sorry Bræður, helviti líkir Fyrsta lína hjá Æstæringu komnir inn á Mínúta eftir á lotinni Tekur þetta beint á Axel Langaði að fara beint í skotið Balti næstu búin að ræna honum Sölvi meðan Peter Robert Spiel Já Það var Spiel Axel yfir á Sölvi Sölvi yfir á Peter Peter einn í slotinu Alveg frýr Forust að S.A. var það ekki lengi Vá, litla spilið Þetta var bara tic-tac-toe
Fáum að sjá þetta aftur. Axel næsti búin að missa þetta. Finnur Sölva, Sölvi yfir Peter, bang. Þú leifir Peter ekki þennan tíma í slottinu að vera svona frýr. Markastu maður deildarinnar. Aftur orðið nýjan. 2-2 mínúti eftir annar lotu. Peter getur skotið. Axel reynir að finna Filip hana. Birki kosta milli, Filip kemur hann djúpt. Þessi er ekki pressa djúpt hérna. Birki leiðist bara til að henda honum eitthvað út fyrir. Felix hefur að Sölva spila sín á milli hérna. Þessi er ekki djúpt. Þessi er á þetta niður. Það hendur því að eina svo. Við sjáum hérna að Alec, Axel og Peter eru bara að bíða á blálínu. Það að vera cherrypicka núna hérna. 11 sekundur, 10 sekundur. Þeir að reyna að ná einu lúmsku grillina. Eða það bara að bíða þarna. Já, já, það bara að bíða þarna. Já, lotan klárast. En það var lítið búið að gerast markalega síðan sem leik. Lotu nema svo bara rétt eitthvað tvær mínútur eftir að koma tvö mörg. En staðan ennþá 2-2. Frábæra leikur. Förum núna í cirka kortins pásu og komum aftur með þriðju lotu. Segjum það.
Þetta er þriðja lót alveg að fara að byrja. Staðan er 2-2. Ef það verður enda á jafntefli þá bara framlenging og svo vító ef við þurfum þess. Sjáum að svellið sem blaut. Það verið aðeins að sópa vatn til hérna. Þú er búin að skila Jóa skúringagræðinni. Þannig að hljótu við geta að fara að byrja þetta. Þriðja lóta að fara hefjast. Svei mér þá, þetta geta endað í framlíkingu. Og jafnvel vítakefni allt í átnum. Óli er alltaf konar miðjupunktinn. Markadómar klárir. Jói á móti Sölva. Þurfum við að byrja þetta. Tökum það. Kemur yfir á Hampa sem kemur nú bara djúf. Jóir, Feli Breynir hérna langa sendingu á, Peter. Nærði ekki, enda reysing. Sölva. Peter kemst hann inn á milli og kemur hann allar yfir. Orri er þar fyrstur. Hún var allar yfir á Jóhann, Björgvin. Skilur hann eftir fyrir Togga. Toggi með erfiða sendingu er á Óla en þetta sleppir í Óla. Unni. Tökum bara skotið, Jói missir hann þannig að enginn er saman að tilbúin þó, þannig að Filip skautar þetta leið, kemur hún djúft. Stimmi nærjónu, fellan þinn á milli. Ökkur svo alveg þetta fyrir framarmarkið. Ingvar. Hún á Atla. Snýr þarna, stimma af sér. Hunni. Tippar honum út, það balti klár. Balti mútið Bjarka, Bjarki virkilega verið gert Bjarki. Stoppar balta þarna. Bökkurinn er þá ennþá inn í sóknar svo þessa. Nei, Kári, Kári. Kári, einn, nær. Það ekki almennilegu skoti þarna. En Kári er búin að vera sjóðandi heitur í sjónsleikjarni. Það má ekki gefa honum á mikinn tíma. Arnar yfir á Birgir. Birgir fyrir bara í skotið, Markus er fyrir því. Birgir kemur hún upp á Dóra. Dóri með skot og ánfram hjá. Barðaðin upp í ramman. Við erum að sjá hvað að gera þetta. Þetta er enda þau á Markus sem kemur hún nýr á Kára. Sjána þann. Ulli. Þessi er komast inn á milli Andri Sverris, kemur hann bara ekki núvel djúft og Markus grípur hann. Finnur Sölva þarna, sem næst snertingunni, engin næsing. Dóri, fær menn í sig, kemur hann bara, sendir hann einhvert, en pökkun endur á Jóa sem kemur hann að hoppa. Það fyrir einu að finna Andra þarna, næri ekki, Jóhann Björgur Veran og ber Andri aðeins í Jóhann, en S-ríknir takla Hafa samt. Áfram segir Vallathulurinn, dómarandi líka. Jóhann Mónu Sölva. Jafntefli þar, en hver er fyrstur inn í þetta, Filip? Tippar honum bara allar yfir, Æsing býst yfir. Já.
Núna þegar það æsing þá fær sóknarlið að velja hvort megin þeir vilja hafa uppkastið. Jói sendirinn og þess að vill hafa það vinstra megin. Jói á móti Sölva. Sölvi tekur það. Felix Vistur, kemur Filip. Þeir Axel. Axel Sel, Pítur hérna. Pítur á móti Gunna. Vel gert hjá Gunna, þrugla Pítur hérna. Flott uppbyrðu þessaringu þó. Þetta vendur henni Orra. Gunna aftur yfir Orra. Ítir einn eitthvað að brasa stíðin hana. Jói. Fullur Gunna hérna. Gunni stöðvar á bláu. Kemur hann þú tjúf. Ítir kemur hann út úr svæðinu. Í, þetta ekki sex og ís. Nei, sér. Sendu þessaringu frá beint í átta bekknum sínum. Róbert þannig vildi fá pökkinn, ekki sáttur. Halli reynir að finna Róbert. Róbert nær ekki snertingu, en ekki dæsing, segir dómararnir. Flott pressa hjá Batta. Stimmi, finnur Óla. Sem þvælir á fyrir skot. Létt var mjóni Óla Virkjær. Vinnar náða trubla hana. Endar svo þarna hjá Vinnari, Virkjær Kári. Gulli nær honum hérna, sækir að markinu. Reynir ekkert snúning. Þetta lúrði Óli fyrir framan, en náðu bara ekki til hans. Vinnar bara tippar hann út, en einhvern veginn endar hann hjá Balta. Balti þó einnablið þrem, en SMN skipta. Bjarki verst vel. Bjarki búin að vera mjög góður. Hérna, já, það dómur það ekki. Fáðir sex á ís. Já. Geti ekki séð betur, já. Þarna SM-aður á leiðin í skiptingu, en hann sem er skipta við hoppar inn á og snertir pökkinn áður en að maðurinn fyrir út af. Þannig að hann kominn í spilið. Þetta var klaufalegt hjá heimamönnum, það var nú ekkert að gerast. Menn eigi að hafa cirka ósýnlegan inn á hálfa metir þetta til þess að skipta, en þú mátt samt ekkert snerta pökkinn fyrir að þinn maðurinn fara hann út af svo þetta skipta við. Þetta liðsdómur, þannig að það bara einhver sem var inn á sig þarf að fara í boxið. Birkir tekur þetta að sér. Þá var það annað powerplay SR-inga. Þetta klaufalegt í svo mikilvægum leik að fá svona liðstóm á sig. En sjáum við er Orri grimmur að maður Peter. Peter ekki glaður. Þeir látt gefa Pítur ekki tommu. Það reynir unna að koma honum út en Axel grípur hann bara af. Heldur hann minni, núna hefur Jói í næðan tíma til að negla honum alltaf yfir, gerir það. Næra létt á pressunni. Þessa menn fari skiptingu á. Það var að fíli upp í reseringa, skauta með hann upp. Tommi fara með fyrsta, finnur Pítur. Pítur fer hérna fram hjá Dóra. Þá var Orri aftur kominn í hann. Orri allar ekki að gefa hann neitt séns. Pítur hann að öskra róla, ekki sáttið þess að framkomi sem Orri er ekki beitt honum hérna. Axel hérna með. Axel. Hún skýtur hann í unnar sínum hér. Bökkur hann lausir frá markið, þannig er Orri. Orri hlýtur hann þreyttur, kemur hann brotal yfir. Pítur enn þá öskur eitthvað á Óla dómara. Filip. Róvar hans niður fyrir þessi Skynsamur. Pítur. Kári. Pítur aftur. Kemur hann mér og Filip sem vill skjóta, gerir það. Jakob Verb. Þessi líka halda pekkir nei. Kom hann bara beint yfir á Dóra sem neglir hann allir yfir. 25 sekundir eftir að powerplayinu. Toggi fyrir SR. Hann ætlar að fara alla leið. Gerir það. Tekur bara skotið. Flott skot sem að Jakob var í smá baslega verið þetta. Það gerir vel að halda honum. Flott skot til Tokka þetta. 16 sekundir eftir að powerplayinu.
16 sekundur eftir að dómi þessa. Heiðar mot Óla. Lúi skipar mönnum með að standa rétt á stað. Óli tekur þetta, pökkun endar upp Bjarka. Toggi með flott skot. Vel varði á Jakobi. Það reynir Bjarka komin nýr í hot. Herði ekki, pökkun fer út fyrir. Þá powerplay á enda. Liðin spila 5-5. Heiðar tekur skotið. Jakob verði þetta beint um slottið. Þess ekki að halda honum. Þess að ég vandraði með að losa. Og sinni svo æði. Það gerir allir vel. Heiðar finnur síðan Birkir þetta. Flott sending. Flott var rasla hjá Bjarki. Duglugur að skoðið tilbaka hana. Það að trufla Birkir nú. Sem fyrir Bjarki búin að vera svakar löflur í vörninni hjá SR. Alltaf eitthvað svo rólegur í þeir eða í öllu sem að gerir. Bjarki, mjög duglugur á það Jói, það mátti Sölva. Hörgurinn endar hjá Andra, þetta fyrir aftamarkið. Kemur hann yfir að Gunna sem kemur niður. Það gerir Gunni, tekur bara skotið en Jóhann, löngu komið niður. Peter hendir honum allalegi yfir. Icing. Sölva Sölvi tekur það niður á Felix Felix sendi eitthvað ragur við að senda hann Andri tekur hann bránum Andri kemur hann niður á Jóa svo fast sending Sölvi fljótur að grípa pökkinn annað á Axel kemur hann út fyrir Orrið hann í spábastli Peter reynir að finna Sölva aftur á það Axel, tökum bara skotið, lendur á Peter, það ekki góðu skoti, aftur með pökin, kemur hann tjúft, hann eldir ennþá Andri, pökin auðmi á Filip, sem sendur á Kára, unnar fljótur og mæti hann. Þessi líka það spila vel á þessu, Filip er rólegur hérna, kemur mikið pressa frá Roberto. Þar fer hann á milli, er allra 5, hvað gerir Unnar, nær skotinu, flott markfærslega Jóhanni. Unnar náði að dansa hann á milli, er allra. Atli Dennison kemur hann mjögur Ingvar. Ingvar reynir hann á hann djúft. Róbert pressar. Filip finnur hérna Kára sem speglar hann niður, pöppur fer þá upp í þak og aftur niður. Það þá bara þess of miðjunni segir Sindri Sæni komið tvo pekki farum bara einn Heiðar á móti Heiðari Heiðar tökur það Alltaf neklur hún bara niður, Jóhann fjótur úr markinu Hörðu, Jonathan sendir bara Una Unni fyrir bakkumarki, tekur skotið sjálfur Neklur hann í Heiðar SM ná ekki halda pekirum inni Arnar dansar þetta fram með öllum, reynir að finna Birkir Virkilega vel varist hjá Markus Anna Og Unni dundrað þarna í Samherja Já. Það rángstæði það ekki. Unnið alltaf að neglum hann bara niður en Arnar var ennþá inni í svæðin og fekk hann í sig þannig að rángstæða. Læja bara þessi félagarnir. Skílar sæmi upp á pekkinum. Eftir að gera með tóf. Jói, það mútið Sölva. Sölvi hefur það. Þendur í hauki. Ekki alveg að taka við honum með þess að með hendur hann bara djúft Haukur Andri í pressuna hann, Haukur leysir vel að þessu
Hann nær ekki alveg ráði tvo þó. Afti tekur hann, kemur að Gunna, með lálega skot niður. Bökkurinn endur hjá. Jóa, en Pítur bara, leti kylfunni og hendur hann út. West er ná að hendi skiptingu. Tími dreftir. Æs, líklegast. Jói náði ekki að sleppa hann Móti Óla Pökkurinn endar henni þá Felix sem kemur hann bara tjúft Nei, fór hann í milli klúðu og Jóa Óli var næstum að fá hann bara einn í slotinu Gekk það ekki alveg upp Pökkurinn endar henni á Gunna sem kemur bara tjúft Ánar Essa að skipta Óli presser, finnur hérna frábæra setningu á stimma, þannig ekki alveg að taka við honum. Bökkurinn endar þá hjá Róberti, þetta Brynur upp hinum inn. Hann nær sendingur í fyrir, það breykir rauður tilbúinn. Bökkurinn endar hjá Ingvar á bláu, sem tekur skot beint í stimma. Finnur svo atla hérna hinum inn sem neyðist bara til að negla undjú. Hann tekinn beint í andlitið, hendur í kominu. Beint við bekkinu Östuríkum, þau eru alveg brjálaðir. Þetta lítur ekki vel út. Natli fær strax hér, góð aðhrinningu. Og að leikinni vetur þá búið að starra eitt heilbrigðisteymi hér í skautahöllinni. Það mætt á svæðið. Sá hann líka að maðurinn á bekknum hjá SR hoppaði strax inn á þannig að það segir ykkur það hann maður ekki alveg lítist á þetta. Það blóðpollur á svellinu. Það má ekki spila með blóðpollur á svellinu, það þarf að þrýfa þetta og höldum áfram. Það búið að setja styrmir í boxi, sorry, en dómarinnir eru samt eitthvað að ræða saman. Þannig að það spurning hvort að Það verði eitthvað meira en tvær mínútur. Ari mættur með skóflu. Réttir Sæma vekkurinn. Sæmi fyrir og skafar þetta. Blóðið á svellinu. Dómar tríuðið er þá ennþá ræða saman. Fyrirliða beggja liða tilbúnir að heyra útskurðinn. Eitthvað líklegt að þeir gefi styrmir eitthvað meira fyrst þeir að taka svona langa tími að ræða þetta. Ég veit, Sæmi var ekkert að vera með þessu fundi, hann þarf að vinna með að þrjóa svelli. Ari mættir til í hjálpunum. Það var mörðin að komast einhverju niðurstöðu. Já. Ég sé inn að þetta séu bara tvær mínútur. Hording. Fjórða powerplay, S-manna. S-er búin að vera í bóksinni núna í... Já, þetta fjórða refsi skipti sig þeir færi í bóksið. Það móti bara tveimur hinum megin. Líka fyrst
besta powerplay lína þessa eru allar inn á. Er að klára þrífa svelli þarna. Allir ennþá að fá aðlýningu á Beck Essa. Við vorum að sjálfsum allt sér ekki góð við hann. Beckur Essa hann eitthvað að tala við Sindra dómara. Fyrir mikið fyrir hann að Sindra klár. Og hann segir let's go. Og myndum við bara að byrja þetta aftur. Það bara 10 mínútur eftir. Beckur endur upp hjá Gunna. Þeir andra spila því aðeins sína milli þeir núna SMN veit að einhver góður skoti Haffi hótar fyrir skoti og Bökkur lausnir frá marki Andri fyrstur að hugsa Þau frábærlega var þarna hjá Bjarka hvað hann að hann vill meina að Bökkur hann að fyrir út af þar Andri skýtur í Bjarka þarna hann að fara því í neti þrjó hann gleri þarna og dótti aftur inn á hann að það bara uppkast Sjá Bjarka þarna hoppa bara fyrir skotið. Fórnar sér í allt. Þetta maður sem vill þetta. Jói vinnur hann upp. En Sindri segir þetta hefur ólega duggast. Þar sem að líklegast Andri Mika hefur ófljótur á stað. Það tvær myndir bóksið þetta gerist tvisur rauðan að SM þurfa að haga sér. Endri og Gunna Andri reynir að senda ykkur niður en hann speglast í ramman og Jóhann hristir pökkinn Jói, ég mátti Sölva Sölva tekur það Andri pressar vel. Andri nefnir þá trubla Bjarka þarna eitthvað. Bjarkur endur hjá Gunna upp á bláu. Gunni finnur Jóa. Skilar hann bara aftur til Gunna. Spila sín á milli þarna. SM núna. Gunni hótar vondamennunum. Við erum þá í skoti en... Sem fyrr Jóhann vel á verði. Jóhann sér þetta allan tíman. Unir ekki nóg mikið fyrir hann. Hann sér þetta tíman og bara skildur vasla Jóhann. Skautar Atli sem fekk einhvern skurð á nefi sýns mér skautar inn á inn í búnisklega Áframeldur leikurinn, Gunni Finnur hérna andra hínum megin þar hann fari skautan á Jói fer að búið stölu skot Unni hérna einn frámarki, kemur hann upp að Gunna Rétt tæp mínút eftir á yfirtölunni Fint spil hérna á SM Núna heyrðu hann endar óvart hann í Hafa Heyrðu, Fílip bara kýlir Hafa í andliti Ekki þá það Hafa ekki sáttur en. Kári pressar vel Enda 30 sekundir eftir á páplínu Jói með pökkinn Mér sýnist allir hans félagðurinn að skipta hann að Jói þarf eitthvað að dansa hann einn Hægir á þessu núna Nei Kemst þarna fram með fyrsta en nær ekki skotinu Jói Jói brunnar núna í skiptingu Haukur kemur hann allar lifir Stittist því að Styrnir fara að koma inn á Þar Það þetta leið þessa tekur bara skotið langt yfir Þetta hættulegt að skytið svo langt yfir, hann fær bara út af hinum einn Út af svæðinu hinum einn Við inn erum 5-5 núna, Dóri Reynir að koma nú djúft
Sölvinn er bekki Styrmir, Finnur Heiðar Aftur á Styrmir Kemst fram í orra En missir hann aðeins langt frá sér hérna Orri með pökkinn Bjarki Sölvi Sölvi fer hérna mittur allra Nefnir hann bara blint innum með það sem Bjarki tilbúin Endur á Togga sem á fínasta skot Beint í orðað á Birkir 1 og 3 Vinnur rauð og kemur hún bara djúpt SM er farið skiptingu Bjarki Vinnur Kára Kemur honum djúpt Jakob Klár Hættuleg sendi ekki á andra Styrmi og næstu í konunum milli Styrmi núna aftur Andrið setur pressu og togga Haffi nær að trubla togga hana Fyrir gerir Bjarki vel og trubbar Haffa Haffi einhvern veginn að hoppa hana Fyrir Nei, næst ég að finna unnar hana En Óli, kerstinn á milli Vel gert hjá Óla Haukun endur á Ingvari sem finnur Balta Já Balti, dansar hana framjá Bjarka Nær skotinu Jóhann vera beint upp í slotið En hans varnamenn fljótur að hugsa á Koma pekkinn út fyrir Felix Felix tekur skotið beint í Jakob 5,5 mínútur eftir Það ekki hægt að segja hvort liðið sterkara bara bæði liðið mikið svo Þetta bara járn í járn stál í stál Þannig að Milo setur fyrstu línu sinni inn á Þannig að Riki kallar sína vendi baka og setur sína fyrstu línu inn á Heimaliði má eiga seti skiptinguna Jóði að móti Sölva Þannig endur hjá Peter Orri missi kylfuna Endur á Philips, kemur nú bara djúf Hættulegt, Axel Axel með hann Dansar aðeins með hann Framhjá unnari með Herkjumsam En þá var Hafti klár Filip kemur honum djúft En of djúft, enda bara unna sem kemur honum út Axel, kemur Filip Filip fyrir létt framhjá Gunnarna Dóri Fyrir hann eitthvað Miki í honum hérna, tekur hann niður Dómur Jóhann kominn út af Peter, Filip, tekur skotið Halldór að fá dóm Halldór að fá dóm hérna Þetta fjórar og hálf mínútur eftir Þriðja powerplay SRK Og Milos að taka leiklið Gulli tækifæri fyrir Essendinga að komast yfir núna Power play, 4,5 mínútur eftir Leikurinn jafnur Jafn Þetta minnstu mistök skipt mjög miklu máli Þannig að Milos er að tekna eitthvað upp fyrir sína stráka Hvernig eiga að gera þetta? Tvær mínútur
sem að passa Axel hana í baktorinu þeir munu leita hann um skipan eftir Sölva svo finnur Peter Kári neklir hann bara niður skot hana hjá Æsteringum Gunni kemst inn í og neklir yfir Jóhann fljótur hugsa ætlar að koma honum upp en yfir Axel bara sækja hann þetta á stað fyrir framhjáðum öllum hérna snýr svo við finnur Kára innan hinum einn það var flott í Axel og Kári Kári var komið fram í orða þannig nær bara ekki skotinu Kilvan sveik hann aðeins Filip finnur Axel langaði skotu og hitt ekki Unni kemst hann inn á milli gefur hann matal yfir tvö skot í röð sem Essendingar bara hitt ekki pökkinn Axel næst tíma að vinna frábæra sendingu á Heiðar hana Heiðar lúrði hérna fjær Axel er þetta finnan Lip finnur Axel hinum finnur aftur Peter erfið sending þó orri trufla Peter aðeins en gerir nóg kemur hún yfir og unnar sem snýr sér við og kemur hún ekki út og fáið Filip einn Filip einn og hann skorar þrjár lúr þrjár eftir Þetta einhver unnar einhver snúningsreinsun sem fyrir bara beintum á Peter Peter vinnur Filip sem var auðan sjó fyrir fram að sig klár á það sjálfsögðu það þrjár mínútur, hvað? Þrjár mínútur eftir Þrjár nú þrjár SR taka forrestuna Sjáum við þetta hérna, Peter finnur bara Filip að með næga tíma til að velja þannig að við skjóta Finnur top corner Það var hreinlega bara með valkviða, hvað hann ætti að setja hann? Gerir virkilega vel. Staðan heldur betur orðin vanleg fyrir rannsæringa. Stúkan aldrei svefnuð. Happy, Finnur Jóa. Dansaðna en Bjarki búinn að vera hörku tölur í þessu leik Jói nær þó að dansa eitthvað áfram með hann Finnur Hvern ormað uppi sem maður tekur vonda með hann hittir ekki Hvern endar hjá Bjarka Reynir að koma hann út en ormur heldur hann minni Hvern endur á Jóa en hann tekur glórulega sem sendur upp í teg Hvern endur að Togga Toggi skilur hann bara Rippar hann bara eitthvað Essendingar fara í skiptingu ásett þessa mönnum Gunni skilur til Róbert alveg nægilega góð sendið þó Róbert gerir þó vel úr þessu heldur pekkinu Svað Róbert tekur skotek út að hagi farið í stöngina rosa þröngt og færið falti tekur endar á Ingvari sem tekur skoti líka Ingvar reyndi að það speglunum mikil skotri á SM-unum að það núna Arnar Finnur Basta Óli kýri vel Gubba Basta aða Ingvar tekur skotið Arnar tekur skotið Fór hann ekki þannig í netið? Nei, jú Jú Jú, jú Hann fór í netið 1.38 eftir Tekur Riki leikli Eitthvað þarf ríkja teiknum núna Heldur betur Tekur öllum líkundum í aðkomum markinu þegar tækja verið gefst Jútu byggarinn að fara aftur suður Eða fá að sjá einhverja töfra hérna Heldur betur búið að vakna við stuðnismönnum beggja liða Kristalína hjá SR komin inn á Kristalína hjá SR komin inn á Jú, jú, það búið að taka Jakob úr markinu
þar S að heldur betur að vinna þetta uppkast Hér að það, Kvöpurum upp til Gunna Gunni gefur nú djútt á Haffa Haffa finnur innar Aftur á Haffa Jói Fer í skotið, skýtur beint í Sölva Pökkum endur á Axel Það dómur Það dómur Haffi Ber þarna eða eitthvað í Axel Og fær Eitthvað fyrir það Sá ekki hver það var sem fór þarna niður hjá SR Veit ekki alveg hvað gerðist þarna Ég var bara að horfa á Axel Sama hér sem virtist að vera að koma í gegn Sölvi liggur þarna en staðinn upp Sá ekki nægilega vel hvað gerðist en mér sýndist bara Haffi reyna að lyftu kylfinu hana en þeir flutuðu strax greinlega vissir þessi sjökdómararnir samt þurfum við að vera að fundum þetta Þeir breyta þessi líklast ekki núna verða líklegast fimm S-ringar móti fjórum S-mönnum Nú verða heimamenn að taka einhverja sjensa Reyna að galdra eitthvað fram Staðan heldur betur vænleg fyrir ríkjandi meistara Þetta Ágúst að fara í bóxið Það fyrir það fyrir 2 plus 10 Pappa er inn einhvern sitt í bóxinu Veit ekki alveg ennþá hvað Haffi fekk En það sem breytir því ekki Það verður 5 á hjóra Essa eru einu færri en þeir þurru markið Það Jói á móti Sölva markinu Róbert gerir vel og stelur pekkinum á honum brunar svo hérna upp reynir sendinguna nær en ekki það er dómur það Filip sem að fá dóm já, ég get ekki segir betur Filip að fara að halda spennun í þessu Mínúta eftir verða á fjórar og fjóra Essa þarf ennþá markið en Essa tekur Jakub markinu þannig að verða 5 og fjóra Smá líflína hér fyrir heimamenn Það mínúta eftir 58,5 sekúnda Þetta fyrir eins hann unni tækla bara manninn sem ekki um pökkinn Spila 5 og 4 af það sem að engin markmaðurinn markið þessa Jói, Sölva Hann Þessi rétt framhjá Þetta icing, þeir eru í rauninni að spila jafnmarkir þannig að hann má ekkert bara neglunum yfir
Þó þeir séu 5-4 á vantar markmann í mark SA þannig að þeir eru rauninni jafnmarkir og þar að leiðin til æsing Jóhann, Sölva Unni nær skotinu Jóhann ræl á verði Jóhann upp á Gunna Þeir þvælast fyrir hver öðrum þarna að samherrarnir Jó, Sölvi og Ógrann ná ekki verið fyrstur þarna Jói náði að verið fyrstur Jói kom hann aftur inn fyrir Ekkert segja dómarinnir Jói fjall þarna Gunnin að halda þessu á lífi Balti finnur unnar Axel að fara fyrir 20 sekundur Unnar Það komið til svæðinu að saman Unnar tekur skotið beint í bjarga Hann lendir fyrir Þetta fjárú Þessir ekki að koma alla lifir Það æsing Axel alltaf ekki út af Hann bað bara vatn Hann alltaf að klára þetta 10 sekundur eftir Loka tækifæri fyrir heimamenn til þess að knýja hérna fram framlíkingu Annars bikarinn á leið suður aftur Unni á móti Kára Unni reyndi bara skotið hana Hafðist ekki Hökkurinn fyrir alla lifir, aftur æsing Fjórar sekundur eftir Komum fjórar eftir Stefnir allt í það að ríkjandi meistarar sé að fara að verja titilinn Jói á móti Kára Jói vinnur hann upp Kári finnur unnar speglar þetta frá balta Og þetta er búið Þetta er búið Skautafélag Reykjavíkur Íslandsmeistarar 2024 Þeir verja titilinn Glæsilega gert hjá þeim Eftir frábæra leik hérna sem endar þó að hafa ekki verið mörg, fimmarka leikur, 2-3 Þetta æsi spennandi alveg fram í endan Það gjarnan sagt í íþróttum að það sé eitt að vinna titil annað að verjan Skautafélag Reykjavíkur gerir hvoru tvekja virkilega verðskuldað SR til hamingju Íslandsmeistarar 2024 Sagan frá því fyrra endurtaka sig. Já, heldur betur. SA verða deildarmeistarar en SA verða Íslandsmeistarar á heimavöll SA. Tvö ár í röð. Af liðstjórum SR, Olgeir Olgeirsson hann standur á Spáni að fagna stóramæli við sendum honum bestu kveðjur hann væntanlega kampakátur á Spáni núna innilega til hamingju með titilinn og afmælið Olli Sonur hans er einmitt í liðinu og hér þakka liðin hvort öðru fyrir frábæra úrslitakeppni Já, og rauninni bara frábær tímabil. Þetta er svona í úrslitakeppni, það ekki fyrir en að úrslitin eru ráðin sem að liðin þakka fyrir. Gaman mitt að segja frá því að ég held að þessi fyrsta skipti sem að bæði kvennabikarinn og kallabikarinn endar í Reykjavík. Það spurning hvort það sé að fæðast ný hefð. Þetta sýnir bara að
Þetta jafnara, þetta verður alltaf jafnara og jafnara. Gríðaleg gróska í íslensku hokkíi. Kári Vallaþulur að kynna til leiks Viðar Garðarsson, framkvæmdastjóri IHÍ og Helga Pál Þórisson, formann IHÍ sem vinnu hér veita Íslandsbikarinn. Ganga línuna þakka þessa liðinu að fara þær öllu líkitum að ná í gullmedaljurnar hingið þá á hálsinn hjá SR-mönnunum Það oft sagt að góðu liti taka tíma. Leikmenn SR að fá gullmedaljuna. Við býðum svo eftir því að bikarinn fara á loft. En sagan á það til að endurtaka sig og þessi sería, hún spilaðist nákvæmlega eins og serían í fyrra. Þar að segja að SR vann fyrsta leik, þá SA. Allir leikir sigrast á útivelli. Það rétt? Nei, þau hérna... Það var þannig fyrra held ég ef ég man rétt, þá sigruðust allir leikir á útivelli. SR vann tvo leiki á útivelli. En aftur fyrir þetta í fimm leiki og SR vinnur á útivelli. Nú allir að vera alveg að koma með þessa medalíu á sig. Estiningarnir hljóta að fara með að lyfta þessu bikar. Vittir allir að koma með bikarinn í hendina. Fer væntanlega að kalla á Kára, fyrirliða SR.
Gunni Vitti og Helgi var mynda sér með Kára ánum fara að lyfta byggarnum gjöra svo vel sér Helgi Byggarinn á loft skautafélag Reykjavíkur Íslandsmeistari 2024 Anna árið eru Glamingju SR Þetta var verðskuldað, glæsilega gert hjá SR-ingum. Fagnaðir með hérna, fjölda fólks sem koma sunnan að fylgjast með sínum mönnum. Fengur frábæran stuðning hér í dag. Við förum að segja þetta gott. Eiríkur Þórðarson stýrið útsendingu, Gauti Þór Grétarsson var á myndavélinni og við Hilmar Leifsson þökkum kærlega fyrir okkur. Við segjum bara gleðilega páska og verið þið sæl. Takk.